Salut à tous, salut et bienvenue, vous avez le choix entre batteries dans une toute nouvelle vidéo. Et aujourd'hui la salle, on est sur un petit parcours de type... Pas parcours la salle, à ton avis c'est un parcours de type quoi? C'est un parcours de type court. Effectivement, c'est un parcours où on va rouler sur des motos d'après la miniature. Nous allons rouler sur des motos et ça fait bizarre de rouler sur des bâtis. Donc on va voir ce que ça donne. En tout cas, j'ai bien pris mon départ boost. Oh, comment elle tourne celle-là? Attends, mais ne me dis pas que tu l'avais custom comme ça, non? Non, c'est véhicule par défaut. Ah ouais? Wow. Tu l'avais modifié toi celle-là, non? Non. Waouh. Bah t'as dû mettre pas de customisation. Bah moi elle est en custom la mienne. Attends, c'est pas où? Parce que je sais pas la map. Tout droit. Tu vois pas le point ou quoi? Non, bah j'avais pas la map donc... Ah mais me dis pas que t'as pas eu le premier point. Ah si, c'est bon, si. Waouh. Mais attends, toi elle est customisée là. Ouais. Ah, il y avait le choix. Bah j'ai pas tourné parce que j'ai vu... Ouais, par contre c'est vrai qu'elle a du mal à freiner, non? Ouais. Les freins, c'est pas trop... Oula. Les freins, c'est pas trop ça, pas mal. Attends, faut aller où là? Ah, c'est là. Bah disons que c'est vrai que là, je suis assez surpris. Parce que je sais pas, j'ai l'impression que le véhicule... Ah, j'ai pas eu assez de puissance. Là, je ressens la non-customisation, tu vois. Ok. Ah bah moi je peux te dire que là je ressens pas rien du tout. Okay. Disons que là, il faut pas avoir peur de la vitesse. Ok, c'est bon. Fais attention parce que vraiment prendre l'élan dans les trucs là. Je te vois t'es en même temps, enfin t'es pas loin de moi là. Ah ouais, encore une fois. Ah bah généralement quand vous faites un parcours, de toute façon c'est 3 fois d'affilée les trucs. Voilà, hop là, ça fait la 3e fois qu'on le fait. Bah là tu vas voir que tu vas dire encore. Ah non, non, c'est bon, c'est fini. Je me suis dit oh, 4 fois, oh. Alors la course est vraiment sympathique, j'aime bien. Donc on est en RS X. On va faire quoi là? Ah, d'accord. Ok. Alors il faut également comprendre le truc. Hein. Bon là ça se voit que j'ai pas en taux, tu vois. Alors ici. Ah ouais. Faut pas y aller à fond en fait. Moi j'y vais à fond, mais faut y aller doucement. Mais c'était bien 3 fois, hein. Ouais, c'est 3 fois, Alors, par contre ici, faut faire quoi? Oula. C'est là qu'il faut sortir les gars ou pas? Parce que je vois pas du tout. Ah oui, il faut rouler en cercle en fait. Ouais, faut rouler en cercle, mais surtout... Coucou. Bonsoir, il faut sortir au bon moment, surtout la salle. Ah, ouais, faut passer dans le petit trou. T'es un forceur, toi, ça va? Voilà, par contre, elle a de la vitesse, laisse tomber. L'accélération est pas mal, ouais. Alors là, faut aller en bas. Ok, c'est bon, je vois le point. Doucement, la salle. Faut pas de bêtises. Parce que toi, je sais que t'aimes bien faire des bêtises, alors... Non. Ok, pour l'instant... J'allais accélérer, j'avoue. T'allais accélérer, voilà. Là aussi, je voulais sauter sur le point. Oh, wall ride ici. What? Ah, faut aller là-bas. Ah ouais, bah tu sais quoi, je l'ai fait au pif. Je pensais même pas qu'il fallait... Non, vraiment là, par contre, je pensais pas qu'il fallait là-bas. Fallait aller là-bas et... Ok. T'as un wall ride juste après. Je pense qu'il faut y aller doucement, les gars. Ouais, vas-y doucement, parce que moi, je suis allé à fond. Ah bah, on a fait la même chose. On a fait la même chose, exactement la même chose. What? Wow. T'es tombé? Bah ouais, faut rester dessus aussi le wall ride. Hein. Attends, faut faire quoi là? Je comprends pas.
Faut le faire, bah faut faire le wall ride quoi, vas-y fonce. Oups. Oh. Ensuite. Attends, je comprends pas ce qu'il y a. Ok, alors fais gaffe parce qu'ensuite c'est hard. Hein. Ah ouais. Non, mais tu vois, c'est compliqué parce qu'à la fin t'as peur d'accélérer. Non ouais, mais moi à la fin, j'ai un véhicule non custom, hein, c'est pas pareil. Il veut pas aller au bout. Ok, alors ici par contre, les gars, je pense qu'on peut faire comme ça. Non, j'ai pas eu assez d'élan. Ok, c'est le truc d'après que je comprends pas. Ah, il faut aller dans le tuyau. Ouais, faut aller dans le tuyau. T'as réussi? Ouais, parce que moi je calcule, tu vois. C'est mathématique. C'est mathématique, photocathématique. Là. Voilà. Bonsoir. Alors là, comment tu fais? Bah de l'élan déjà, beaucoup d'élan. Et tu sors tôt. Tu vois, regarde. Oula. Non mais faut sortir plus tôt, hein. Waouh, Waouh! waouh, waouh. Fais demi-tour et redescends sur... What? Tu atterris où? T'as vu? Ouais, et redescends sur le point. Tu penses qu'il y a moyen? Soit... Bah oui. Soit en faisant... Soit tu fais le chemin, ou soit tu fais demi-tour. Sinon tu suis le chemin, hein, il te ramène au point. Ah ouais, le chemin là? Ouais. C'est toi qui vois, hein, où tu fais demi-tour ou tu vas au chemin. Moi, je vais faire le chemin. Hein. S'il me ramène au point. Ouais. Et tu peux le faire genre du sens inverse. Ouais. D'accord, bah j'ai eu le point. Alors après, du coup, faut refaire le chemin, quoi, j'imagine. Ouais. Eh ben écoutez, je suis passé, plutôt pas mal, mais c'était sympathique. Comment je suis passé? J'ai atterri sur un parcours. J'avoue... C'était beau, what the fuck. franchement, c'était beau. Je me suis rattrapé de tout ce que j'ai fait avant. Uh-huh. Ok. Ok. Alors ici les gars, il faut aimer ici. Il faut aimer. Let's go. Let's go. Bonsoir, let's go. Let's go, je te pas aller la salle. Ok. Donc ici les gars, faut bien tourner, voilà. Ah, je roule sur des motos, ça y est. Ah, t'y es toi? Ouais. Moi j'arrive là. I coming. Ok. Ensuite. Ici. C'est plutôt simple, tu vois la salle, faut que je t'enchaîne. Hop. C'est vrai. Hop Ça, c'est le. chiant. On tape le bord. Waouh. Ah oui, magnifique la méga rampe. Je pense que je vais avoir le point quand même, ouais. J'ai eu le point, mais je peux dire que j'ai atterri dans l'eau derrière. Alors, je te vois la salle, je crois que t'es pas loin de moi. Pourquoi il est pas ramassé ici? Peut-être un peu loin quand même. Ah ouais? Bon, un petit peu, quoi. Regardez la technique que j'utilise. Ça, c'est une technique de professionnel. Tu fais ça, ça, ça. Tu reviens en arrière comme ça, tu t'arrêtes ici. Et là, tu repars comme ça. Oh là là, ça c'est tellement pro là, c'est tellement magnifique ce que je suis en train de faire. Technique ancestrale, c'est ça? Bah écoute, j'utilise des techniques qu'on appelle les techniques du Unwin Sumata, bien sûr, la salle. Ok, ensuite on va atterrir là. Et là t'arrives sur un truc fin, plutôt easy. Oh, je vois les motos, tu vois donc. Waouh, en fait mes yeux ils étaient concentrés sur les motos les gars, donc du coup je suis tombé. En fait j'étais attiré par les motos.
Ok, faut faire doucement quand même. Faut pas faire le mec. Wow, c'est stylé les gars, on est sur des bâtis. Les motos qui ressemblent quand même pas mal à des motos. Hein. C'est à préciser ça. Ah, après des motos de quel type aussi ça. Type motorcycle. Parce que moi je te vois là-bas. En train d'avancer. Et moi faut que je passe ces motos. Motorcycle. Ok. Je passe c'est les motos ensuite, faut aller où? Faut aller là-bas là. Ah oui, il faut. Il faut aimer, il faut aimer. D'accord, ok, ça passe, c'est bon. T'as pas fini encore? Non. Bah si, je vois la ligne d'arrivée, mais... Ah, ok. Ah bah si, j'ai fini en fait. T'as raison. Ok. Wow. Moi perso, je suis sur des trucs fins. Tu sais, faut mettre les roues là. Oh, ouais, je te vois. Ok, bah j'ai eu le point. Alors ensuite, faut faire quoi? C'est ça qu'il faut faire là? Il faut sauter de wall ride dans wall ride la salle? Ouais. C'était bien bizarre. Waouh. Effectivement, faut sauter de wall ride dans wall ride, mais disons que c'est vrai que c'est assez space quand même. Ouais, il y a un schmilblick. What Voilà, the fuck, c'est quoi le délire là? Eh ben écoute, je vois le point final également, la salle. Je vais arriver où tu es. Là, où tu es. Ah, j'ai pas encore le point, attends, parce que là je fais le Mac. Mais... ouh la vache, d'accord, ouais. C'est un wall ride ici. Un wall ride de type wall ride la salle. Ouah, c'est stylé les trucs de... Effet que tu... Bon, faut faire quoi là? Juste descendre. Eh ben écoutez, première place. Parce que la salle m'a laissé passer. Attends, parce que j'ai pas eu le point encore. Attends, parce que là je me retrouve. Bah si, effectivement, j'ai bien le point. D'accord. Eh bien franchement la salle, j'ai plutôt bien apprécié le parcours. Là je sais pas Ce vous, parcours. dans les commentaires si vous avez kiffé. En tout cas les gars, on cesse là-dessus. C'était tout pour cette vidéo et on se dit à tout à l'heure. La salle, t'as un petit mot à dire pour la fin? Bah tout à fait.